En ok, nú skulum við spá í það hvernig við getum lesið upp úr skránni sem þá eitthvað voru að svipa við höfum sé inn til að lesa af lyklaborði og við getum hérna svona ég ætla að búa til eitthvað nýtt forrit hérna að skrá inntaki eða eitthvað þínu sem sagt nú ætla ég þá að já, við skulum bara byrja frá byrjunni þá ætla ég að ég hef náttúrulega include fstream hérna áður og núna get ég sagt efstream, input file stream og eitthvað fin, ætla ég að kalla það því það eins og sé inn svo tengi ég hérna skrána nei, strauminn við skrána og ég ætla að byrja á því, ég ætla að lesa upp úr þessu skrá sem ég bjó til áðan sem hér test.txt en ég ætla að segja eða hvað hétu, hétu text kannski, ég ætla að hafa eitthvað annað Set, já, ég veit en ég ætla að hafa eitthvað sem ekki til til að hnykkja á því sem Ok, ef ég geri þetta, þá kemur engin villa. Sjá, ef ég, núna runna ég þetta, það ekki til neins grá inn á þessu directory sem myndi text. En hérna, ég þýði þetta keiri, og ég ætla að segja að fór þetta keirist upp og allt í gúti, en það stýður náttúrulega akkvart ekki. Hvað það, hvað hef ég gert núna? Já, þetta ég glinda að segja CPP. Save. Nú ætlum við prófa þetta aftur. Sem nú keirist forrit upp og það alltaf eins og sé allt í góðum málum. Hún lætur okkur með öðrum orðum. Hún hefur ekki getað að opna þessa skrá af því hún ekki til. En við sjáum það ekkert. Þannig að venjan það þegar við opnum einhverja skrá sem inntaksskrá að þá tekkum við á því hvort hún hafi opnast. Og þá... Yes, this is in the same directory, yes. Sem skráin ætti að vera á sama directory og hérna. Þannig að ég ætla að segja hérna if fin.fail og það sem að þá eitt nýtt fall sem að líka er skilgreint í þessum klasa sem heitir ifstream sem að segir okkur það ef að það tókst ekki eða í rauninni ef að síðasta skráaralgjör var vitlaus eða skil gekk ekki upp þá kemur true í fin.fail eða í þessu fail falli þannig að þá er ég bara að tekka á því að hvort að skráin hafa opnast eða ekki og ég get sagt á hérna ef það gekk ekki opna þessu skrá að þá allir skrifa einhver aðvörun þannig að ég viti að því vegna þess að það mjög algengt að menn að reyna að opna skrá og haldun hafa opnast svo halda þær áfram og lesa upp úr skránni svo kemur eitthvað bull og menn alltaf að leita hvað þeir hafa gert en kannski bara er stafsendingavilla í nafninu eða Hún vart einu og einhverju öðru directory í einhverju tíðinningu. Þannig að þetta svona venjan og þegar ég segi ef ég myndi búa til forrit það sem eða verum eitthvað verkefni og segi þið að búa til forrit sem lest þess og þess að skrá þá inni felur það bara að þið eigi að tekka alltaf á því hvort að skráin opnast. Þá mér finnst ekki að ég þurf að taka það sérstaklega fram. Þetta er bara það sem maður gerir. Tekkar á því hvort að skráin hafi opnast. En ég geti núna sagt eitthvað hérna skráin eitthvað text ég segjum að ég hef alltaf að hafa test opnast ekki eitthvað þínlíkt og ég held hérna ég hef skrifað test hér þannig að ég hef bara fórritað þetta og er með þessa hefðbundnu bara á ráðstöfun og hérna og yfirleitt er það þannig að svo heldur maður áfram og allar að gera eitthvað meira En við erum í rauninni stopp ef að skráin opnast ekki, þannig að þá er eiginlega eðlilegast að bara hætta í forritinu. Segja þá bara return
einn eða eitthvað, þetta villa eitt að skráin opnast ekki. Þannig að sem best væri að koma með aðvörun og vara fólk við, skráin opnast ekki. Og ok, ég prófa þetta núna. Og núna sjáum við að því að skráin var ekki til, þá kemur þetta, skráin opnast ekki. Og þá hérna, þá veit ég hvað að skýja. Og þarf ekki að vera eða klukkutíma eða tveimur í að leita vill einhverstar allt annað stað sem á sér þessar rætur. Ok? Ég setti hérna returnið. Venjan hins vegar að nota ekki return, heldur að segja exit. Og ástæðan fyrir því að við notum það frekar, segja exit 1, sem sagt, það virkar alveg eins í þessu tilfelli, en hins vegar þetta exit, hérna, það bara lætur forritið hætta og skilar þessar tölu tilbaka, en sem sagt, ef við værum að opna skrá inn í falli, ef við sem return 1 í fallinu, þá myndi forritið ekki hætta, þá myndi bara hérna fara tilbaka í forritið sem kalla á fallið, eða ekki? Return þýðir bara að hætta í fallinu. En það ekki það sem við viljum, við viljum bara að forritið stoppi undir öllum kringustafum, eða yfirleitt viljum við það, kannski einhver ástæð fyrir því viljum við ekki, þá myndum við gert öðruvísi, en oftast það þannig, ef við ætlum að opna einhver skrá, þá viljum við að hún opnist, og hefur úr sko blítið upp og segja að halda áfram ef hún opnast ekki. Og þetta myndi því að það að sem forritið hættir, jafnvel þó að við værum að gera þetta í falli, þá bara hættir ekki falli, heldur bara forritið hættir alveg. Þetta exit, það skilgreint í þessu standard library og við verum að inklúta það sem við höfum notað áður, sem er þetta cstdlib. Svona. Þannig að núna myndi þetta væntanlega virka eins og áðan. Þannig að það breytir einhver í þessu tilviki að því að við erum að gera þetta í mainforritinu. Hvað er volið? Include. Ég prófaði að gera þetta með exit 1 og var ekki með þetta. Já. Ok. Nei, en ég þarf að gera þetta ef ég í CodeBlocks og Windows. Þá þarf ég að setja include síðast í dlib. Þó að, eins og segir, þú þurfur að segja ekki. Hérna, núna kemur skrán opnast ekki og þið sjáu hérna process returned 1. Sem return value fyrir prósentu var þetta 1 sem ég sagði exit 1. Sem við erum reyna að láta vita því að það kom einhver vill að upp. Ok. Þannig að þegar við opnum skrá sem við lesa upp úr, þá tekum við alltaf á því hvort að skráin opnast. Gefum meldingu og hún opnast ekki og venjulega viljum við bara láta forritið hætta, en auðvitað er það undir okkur konar hvað við gerum. En það er eðlilegastu viðbrögun yfirleitt, eða mjög oft. En ok, ef við komumst hérna niður fyrir þetta if-in fail, þá hefur skráin opnast. Og ég geti, nú er þetta er einhverju texti sem var í þessari skrá, ég ætla að lesa upp úr skránu og setja það inn í einhverju strengjabreytu. Segjum hérna, ég segi string, eitthvað, orð. Svo ætli ég segja þá f-in, píla, píla, orð. Þá er ég að lesa upp úr skránni og hún, þegar ég nota hennan píluvirkja, þá notar hún bílinn til að aðgreina hvenær hann hættir að lesa. Þannig að með þessum hættu fengjum við bara eitt orð. Og við getum prófað og nú ætli ég að breyta hérna og það hét hjá með test. Þannig ég ætla að segja, ok, ég ætla að opna frá skrána test og nú ætti hún að opnast, ef ég hef gert þetta rétt. F-in orð, hérna, og ég ætla að segja see out, skrifa orðið á skjáin. See out orð, ætla að segja. Og glemdi ég ekki að loka skráni? Ég glemdi að loka skráni á þann, sem að við viljum gera, jafnvel þó að stundum virkið að eða oftast virkið að hann sem við lokum skráni. Við eigum alltaf að loka skránni, þannig ég ætla að segja finn close eins og það. Hérna ok, þannig ég ætla aftur núna að þýða. Og þá kemur hvað, talan. Var ekki líka eitthvað, stóðu ekki eitthvað talan hérna inni? Hérna ég fekk þetta orð hérna, talan er þetta. Ef ég segið aftur F-in, þá fengi ég næst er. Ég fengi ekki bílið, að því að munið píluvirkinn, hann notar alltaf bílið til aðgreina hérna breytur.
Nú, ef við viljum fá öll orðin í skránni, þá gætum við búið til einhverju lykkju og haldið bara áfram að lesa, þanga til við komum í end of file. Þannig að þá gætum við sagt, sko, já, já, ég ætla hérna að gera smá villu til að byrja með, það alltaf while, tvöld of h, e, ætla, verður það víst, svona, while, til að segja while not fin.eof svíi opnast og lokað. Þá kemur hérna enn eitt fallið sem skilgreint í þessum klasa sem heitir eof, stendur fyrir end of file og það sem það gerir að ef við getum sagt lesið upp úr skránni, einhvern tímann kemur að því að við komum í lok skránar, við komum aftur fyrir endan á skránni, að þegar við reynum að þegar við erum búin að lesa þegar við lesum síðasta orðið, það er ágætt, það er allt í lagi. Svo þegar við lesum næsta orð, þá er ekkert næsta orð, þá kemur end of file. Og sem sagt, þetta end of file skilar sem sagt true ef við höfum reynt að lesa fyrir aftan síðasta orðið, en það skilar false ef við höfum geta lesið orðið upp úr skránni. Þannig að ég segi með, ef ég segi þá while not fin end of file, meðan við erum ekki komin í lokskrárinar, þá ætla ég að lesa orð upp úr skránni. Og þá myndi ég segja svona. Svona. Þannig að fattu ekki alveg hvað ég að gera. Ég ætla bara að lesa orð fyrir orð þangað til skráin búin. Þá hætti ég. Og kannski ég gott að minna okkur á hvernig skráin leit nú út. Talan 66, þetta prufa á ekki hafa bíl á milli hérna. Ætla. Ok, þannig að ég ætla að segja en væntanlega þá koma bílin ekki með. Að því hún nota bílinn til aðgreina breyturnar, við spáum í það eins og eftir. En ok, við skulum hérna segja, ok, þetta það sem ég ætla að lesa. Þannig að þá fer ég hérna. Ég klára ekki að keyra hitt forritið. Þannig að nú prófa ég að keyra þetta. Og þá kemur núna, hvað, talan 66, þetta þotnið. Hún les þotnið alveg rétt en það bara svo sem hún skrifar út þá kemur að vitlaust. Þetta prufa vonandi lukkast þetta og þotnið kemur svona líka. Hérna, já. Að því að ég að, sem, þegar ég skrifa von í skrána, þá er ég að vinna í Windows í báðum tilfellum. En þegar ég ræsina DOS-glugga og að byrta, þá er ég að vinna í DOS og þá er kom milli á milli DOS og hérna og Windows. Það var sem spurt af hverju get ég skrifað íslenska stafvon í skrána en ekki lesið upp úr. Þetta var svarið því. Hvað segið þið? Það er bara að breyta properties á sem ég að breyta unicorn í hlutir. Hvernig gerir ég það? Ég var einhvern tímann búin að finna einhverja leið til að gera þetta. Það var helvítis vesen en það gerði ég reyndar úr forritinu en kannski til eitthvað miklu einfaldri leið. En hérna, ef þú veist rosalega einfaldri leið, þá máttu láta mig vita. Hérna... En það virðist ekki það sem ykkur á maskar. Nei, það vantar eitthvað, ég skal bara spyrjast fyrir það, hvað þarf að gera til að fixa þetta á maska? Ég bara búa til einhverja breytu, sem að getur innihaldið texta til að geyma það sem ég lesa upp úr skránni. Sem sagt, hér býr ég til breytu til að lesa textan. Þegar ég segi hérna fin, píla, píla orð, bara því það, ég lesa eitt orð upp úr skránni og set það inn í þessa breytu. Það bara þessi píla string sem að segja að það orð upp á bíl. Nei, string getur geymt alveg bíl, en það sem er það að þessi píluvirki hérna, hann les bara alltaf að næsta bíli. Ef við notum einhver aðra aðferð til að lesa inn í strengin, í síndið einhvern veginn getline til dæmis, þá myndum við væntanlega að fá bílin með. Þegar þú byrjar að lesa upp úr skránu, þá byrjar hún bara fremst og svo les hún það sem maður segir hún að lesa
og merkir við, það til einlega skriftastafsetning og lesstafsetning, svo bara merkir hún við, hér statt í skránni. Svo því ég les aftur, þá tekur hún bara næst, heldur hún áfram það sem frá var horfið. Hún byrjar alltaf fremst og heldur svo áfram. Hérna, en ok, var ég búin að keyra þetta, var ég bara að kjarta það? Já, ég var komið þetta, vantaði öll bílinn og alveg rétt. Og það sem ég ætlaði líka hnykkja á, sjáðu að vonandi lukkast þetta á, nú, þetta átti ekki að virka hjá mér. Já. Ég ætla að setja, sjáðu, tók ég eftir, þetta kom alveg rétt, aðna aftast, það kom bara einu sinni þetta, ef ég ítur núna einu sinni og enter, að hérna, og vista þetta, File, Save og svo renna ég þessu eftir. Þá ekki við vonandi lukkast þetta. Þannig að stama allt í. Sæt, máli það að sæt, og það var það sem ég vildi svona hnykkja á, sko. Eins og þetta virka núna að sem sagt, ég byrja á því að lesa orðið Ok, það lukkast að lesa og þá skrifaði ég út og þá tekkar hún, lukkaðist senasti, lestur Jóhann lukkaðist og þá held ég áfram. Svona heldur þetta áfram og ímyndum okkur núna sem við komin aftast, nú les ég senasta orðið og skrifa það út. Svo því ég komin hingað, þá kemur hún í þetta hér og segir, lukkaðist að skrifa að lesa upp úr skránni. Og segir, já það lukkaðist. Þannig að þá fer hún bara aftur inn. Og reynir að lesa hér, hér fær hún end of file, en það stíður svo sem ekkit annað en hann bara fær end of file, og hún heldur áfram og skrifar það sem inn í breytunni orð, og það kom ekkit inn í orð, þannig að það bara óbreytt. Þannig að þessum skrifur hún aftur síðasta orðið, þekki. En ef ég var ekki með bíl, hérna, þá... Að því að hún er að segja að ég á að lesa eitt orð fram að næsta bíli eða fram að næsta sem ég kalla white space, að þá, það var ekkit white space hérna á eftir, þannig að hún gat ekki lesið í síðast þeir sinnið þetta hérna og þess vegna kom ekki tvisvar sko. End of file kom í rauninni því ég las síðasta orðið þarna. Þannig að þetta er svona, maður er svolítið að pæla í þessu ef maður er að vera nákvæmur og allar, þú veist, hvenar hún enda, þetta er bara eins og með lykkjurnar, hvernig enda er. Og við vorum svolítið að pæla í þessu. Þannig að ef það er ekkert end of line hérna, þá getum við gert það eins og ég gerði þaðan. Ef við getum reiknað með því að sé bíl fyrir aftan síðast orðið eða eitthvað, þá erum við raunin að breyta þessu pínlítið, þá myndum við bara, þetta var svona eiginlega réttari að gera þetta, finnst mér allavega hana, að gera þetta þannig að ég byrja á því að lesa eitt orð. Nú, ef skráin tóm til dæmis, þá fær hún strax end of file og þá bara fær hún ekkert inn í lykkjuna. Nú ef skráin ekki tóm, þá myndi ég segja, ok, það lukkaðist að lesa og þá hérna skrifar hún orðið og les aftur. Og þá núna les hún aftur og hún ekki búin að birta fyrir en ég búin að tekka hvort ég hafi fengið end of file. Þannig að þetta finnst mér eðlilegra. En hérna... Þannig að þetta var ein leið til að gera hlutina. Nú langar við að breyta aðeins, spái það, ef ég ætla að lesa upp texta, þá get ég gert það með því að lesa eitt orð í einu, ég líka bara gert það með því að lesa alltaf einn og einn karakter í einu, ef ég breyti því þannig, ef ég segi nú hérna bara kar, ég minnst að þetta kalla eitt karakter orð, þannig að ég ætla bara að kalla þetta kar tákn eða eitthvað því einn líkt, og þá sé ég F-in tákn og svo ætli ég sé hérna C-out þá tákn svona og svo les ég nýtt tákn. Þetta mundi væntalega virka alveg eins, við skulum teka því. Kemur áfram talan er og þá bilin hverf út. Og mér leiðist nú að fá ferning fyrir þotnin, þannig að ég ætla að skrifa hérna breytaskránu og skrifa TH. Þannig að ég geti nú byrtið þetta á stjánum. Og hann til lukkast
svona. Það að vista. Hérna sem sagt, nú les ég bara alltaf eitt tákn og skrifa eitt tákn. Og sem sagt, það virkar þá eins nema á sama hátt og áður þá hérna hverfa bilin út. Og sem sagt, það að þessi bil hverfi út, það bara eiginleiki þegar við erum að lesa þessi hérna virki sem að les, hann með þessa innbyggðu túlkun, getum við sagt, að alltaf þegar kemur bil eða eitthvað sem hann túlka sem jafngildi bils, til dæmis nýlínutáknið, þá hendur hún því bara út, tekur bara það sem hún heldur hún eigi að fá. Og stundum þetta þægilegt, stundum þetta óþægilegt. Til dæmis ef ég ætla að lesa alla skrána, skrifa hana bara nákvæmlega út á skjáin, þá þetta óþægilegt. Af því við viljum fá biltáknin, við myndum líka vilja fá nýlínutáknin, sem þetta eins og þetta þegar minnst á nýlínutáknin, eins og þetta í rauninni þessi skrá hérna, þá inniheldur hún þessa bókstafi talan eða T-A-L og svo framvegis. Hér biltákn. Hér í rauninni eitthvað tákn sem þá nýlínutákn, sem segir hann að fara í nýja línu. Notepad birtir ekki nýlínutákni, þá bara lætur að fara í nýja línu. En það tákn hann á milli. Þannig þetta í rauninni bara eins og runa af stöfum. Svo kemur nýlínutákn hér. Runan heldur runan áfram. En af því að það nýlínutákn, þá birtir notepad nýja línu. Og þegar við myndum lesa upp úr skránni, þá fáum við nýlínutáknina. Og ef við segjum sé át nýlínutákn, það bara bakslásen, það nýlínutáknið, þá birtum við nýja línu. Þannig að ef við viljum nú lesa upp úr skránni án allrar túlkunar, að þá leitið þess og það þetta fall sem heiti get. Sætt ef við myndum núna breyta þessu forriti og segja, í staðin fyrir að nota þetta hérna, sem að lætur okkur alltaf sleppa bílunum, þá ætli ég að nota segja fin.get. Sætt ef við segjum núna í staðin fin.get, svíu opnast, hérna svona tákn sett núna bara les ég eitt bókstaf upp úr skránni eitt tákn táknið sem í skránni kemur í þessa breytu alveg sama hvað tákn það ef það biltákn þá kemur það ef það nýlínutákn þá kemur það sett engin túlkun bara það sem ofan í skránni það það sem færið upp. Og hérna, ef við myndum gera þetta svona, að þá, og þá eins, þarna í vælíkjunni, þá fáum við núna táknið án allrar túlkunar. Og ég skrifa táknið út núna. Þannig að prófum þetta núna. Sjá, núna kemur, talan bil og svo framvegis, þetta prufa, hér les hún bakslásen táknið og þá þegar við séum síða át bakslásen þá fer hún í nýja línu. Og, yes. I'm reading one character at a time now and if I don't use this or say F in and then this here, then I can don't get any, what do you say, interpretation or you get what is in the file, you get to the variable talk. But if you use the other way, then you use the space character to divide, it throws away the space character. So if you want to get all the symbols in the file, you have to use this. Ef ætlar að nota string, þá gætir nota get, þú getur ekki nota þetta með string. Þú getur bara tekur eitt kar. En til dæmis, þú gætir lesi heilan strengi einu með því að nota getline. Hérna, en þá færðu getline, það nota nýlínutákni til að hérna aðskilja. En svo getur þú sett inn í getline fallið, við höfum eftir að fjalla betur um þetta, svo getur þú sett inn í getline fallið hvaða tákn þú vilt nota til þess að enda lesturinn. Þannig þú gætir stilt að þannig, ef þú veist til dæmis að það væri ekkert dollaramerki í skránni, þá getur þú sagt ég ætla að lesa þangað til hvað er dollaramerki eða enda fæli eitthvað þingli, þá færi bara alla skránna í nýtt streng.